opisina dan maadresan ton amin nga concerns iti barangay ti sibubukal nga ili ti Bangged. Iti alisto a panakarisot dagiti issues ti tunggal barangay ken panakaydanon ti serbisyo ti kang runaan a kalikagom da Congresswoman Ching Bernos ken Kong JB Bernos iti paningipasdek ti liga ng mga barangay building. Ita nga aldaw opisyalen ang nalukatan ken nabendisyonan ti 3-story liga ng mga barangay building iti Santa Rosa Bangged babaen iti panangidaulo da Kong Ching, Kong JB dagiti opisyal ti LGU ken barangay. Daytoy apasdek ti kaunaan a liga ng mga barangay building iti entero a probinsya. Gapuan ta, diya ka mo, kadagi na palabas nga nagtugaw, no apeng handa na panunutan nga idi apagtugaw ni Sir Pope, akas mayor iti ili ti Bangged, kan idi panagtugaw mat ni Apo Kapitan Jong Gonzales, akas ABC President, data ti talagang plinano mi, kini Apo Kong JB, nga may kan ida iti sarili da nga opisina. Awan ti bukod nga opisina dagiti opisyal ti liga ng mga barangay na dumaduma a lugar ti pagtatarip nunganda ken pasara iti laang cellphone dan nga agsasarita. Iti kalabas ket kasla kami laeng datay kumakuton man nga awan iti direction na may isa nga direction nga papanan na kuma pagapunan. Kasla kanya-kanya kami laeng. Ti pasilidad ket daw dagiti kapitan iti ili ken ni Mayor Pope Cardenas. Banag nga inpatungpa da Kong Ching ken Kong JB babaen ti panangidalan ti DPWH. Iti pakita nga pagsyatan na dito liga building ket dakkel unay ti kay papanan na kinyami nga kapitan gapen nga rod tano at the meeting mi wano da kasapulan ti tunggal barangay iti yan ti liga office ket adda pagturungan da adda ti talaga nga naka-designate nga umay da dumawatan ti tulong wenno pag damagan. Da kami nga barbarangay at da liga secretary mi nga mangkolek amin nga information nga gapoy ti barbarangay tapno may maala iti munisipyo may submit iti amin nga report ma-consolidate ditoy liga office iso ti may submit met iti munisipyo. Kabayatan na iti daytoy basit ken nailet nga espasyo ti agseserbi nga opisina ti MDRRMC iti nabayag a tiyempo ken limitado dagiti gamit da. Di opisina mi nga ket basit lang. Manulang nga lamisaan ti dayjay talo lang. Digiti equipment mi awan pay lang ti aduunay kaso dayjay lang dayjay plaza ti adda. Ket ti pansamantalang services di jay no adda dagiti umayag pa rescue iso dagiti apan ni rescue nga sigud no kwakta damat dagiti kakadwami met lang first responder nga na training. Inikan atensyon ni Mayor Pope daytoy ken tapno maisyerto ti kinasagana dagiti disaster responders. Dakkel abanag no kumpleto dagitoy ti aramaten nang runa sumagmamano kadagiti barangay iti ili ti karaman ti flood prone area. May sengkat ti ko procurement ti dagiti daduma pa nga kasapulan ti M-Dream office. Adamat na daduma nga gamit tayon yung agnayon tayo pa'y. Kasla ko man DJ adamat ti rubber boat tayo so mo tinakusari ti dinaduma-duma nga barangay nga nagparayat. Yung manayunan pa iti mesa nga rubber boat nga agapo ti opisina ni Congressman JB ken ni Congresswoman Ching. So thank you Apo Kong JB ken Kong Ching. Waiting na. So ken di duma pa nga procurement manarimaan. So in the next few weeks mapaadda tayo mula digiyet naka-budget amin sinigurado nga babente pa nang aprobar ti sanggunyang bayan di budget. Adda na ilatang para ti dagita gamit na. Bayan dagiti gamit nga ma-purchase para ijay opisina da. Gapunta dapat Bangged ti mo nga dakas nga opisina nagkas ko nagtatay iso dati kadakkelan nga ili tayo ditoy probinsya ti Abra. So nga napagpapatangamin ken
mayor kanya po kong JB daytan. So rugyan min nga mapaadda dagiti kasapulan da. Babaen metlaeng titulong da Kong Ching ken Kong JB, maiyakar ti MDRRM office, iti liga ng mga barangay building, ken dito iton ti agserbi nga operation center iti ili. Patyenda arumbeng lang amadaan ti nasyat a pasilidad ti ahensya nang runa iti ili ti Bangged, iti adaan kaadwan ti barangay. Da bagyo, takasjay, uno da emergency, digiti nang runa nga kasapulan da. So nga napanunutan mi pay nga ikabil ijayan iti M-Dream office dan iti ili ti Bangged. Ta kayat mimot nga tuladen di kasadyo opisina M-Dream office iti ili ti Lapas ken Bukay ison iti rugyan mimot nga ipatadder ka babaen ti tulong laeng iti LGU Bangged nga idulwan ni Mayor Pope. Fully air-conditioned amin a kwarto ti pasilidad, komportable, nalawlawa, naururnos, ken kang runaan na, alisto ti panakaydanon dagiti serbisyo publiko. No, adda talaga di pagyanami nga kasto nga kapintas no dito nga talaga baragsakan kami kasi nawaya. Nasaysaya ta dito man ta aside nga nawaywaya ado di ba accommodate ni just in case lang. Gadgas pagarigan no adda ko agpa-rescue ket mabalin mi nga i-accommodate sigud dito nga kasla DJ nga nagbasitan. Napalaos met ti panagyaman ti Sububukel nga ili kadagiti kongresista. Kuna ni Kong Ching, inino ti panang pataod dati kasping a pasilidad saan laing abangged ti maikan no diket dagiti daduman tupay nga ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.